Notez ça, tous. On s'est assez amusé pour ce soir. Si c'est tout ce que vous valez, ce n'est pas étonnant que l'Estanglie soit dans cet état. Tu es faible, berger. Ton ami du Nord n'y changera rien. Nous nous porterons mieux sans roi. Voilà, mon sort est réglé. Je crois que je préfère un rêve insensé à ces bagarres d'ivrogne. Quelle perte de temps et de bon hydromel! Ses frères n'appuieront jamais mes prétentions. La danse ne fait que commencer, Oswald. Va te reposer, tu auras besoin de force. Seras-tu là, demain? Nous avons beaucoup à discuter, je crois. Je vais me trouver un endroit où dormir. Et, Eivor, si tu peux m'aider à arranger cela, tu disposeras d'une alliance solide avec l'Est-Anglie. Ça, je peux te l'assurer. Oswald a l'air d'être parti pour la journée, mais il faut que je... Eh bien, mais c'est le Saxon crotté qui met ma patience à l'épreuve. Ah, intendant Finre. Je sais, j'ai manqué d'allure au dîner hier soir, mais ne crains rien, ces Danois changeront d'avis. Tu prétends devenir roi, chien sans cœur et sans dents. Si Alfdan était là, frappant table et les bancs, il crierait « Finre, mon drengre, assomme le bâtard !» Quelle voix il aboie, c'est Finre le Noir. Mais ce chien est un chiot, et cet homme est un couard. Je n'ai rien compris. Une joute verbale, Oswald. On se sert du rythme et des rimes pour rabaisser quelqu'un. Essaie, tente une rime. Aucun homme ne te suit. Défire de tuer le niais. Tu ne penses qu'à manger, à t'en faire péter les brais. Pas mal, pas mal. Il est repoussant, alors s'il se vante, réplique en te moquant de son apparence. Je viens des confins du Nord, notre saison l'hiver. Mais tu es moche et balourd, au point de... Faire peur à ta mère. Ah oui, c'est parfait ça. Faire peur à ta mère. Il n'a pas plus de cervelle qu'un sanglier. Montre à tout le monde qu'il est stupide. J'écraserai ton visage, ta carcasse au corbeau. Mais recrache l'hydromel. Il t'a... Ramolli le cerveau. Le cerveau? Oui, le cerveau. Il joue les braves, mais... En réalité, c'est un gamin pleurnichard. Si jamais il se vante, attaque-toi à sa virilité. J'ai affronté l'océan, les mers, les bourrasques et les grains. Les vents que tu connais viennent de tes intestins. Viennent de ces... Tu parles de ces paix. Oswald, mon garçon, tu n'es rien sans ton corbeau. Qu'il n'aille pas sur le trône, pour cela, il n'est prêt. Continue, vas-y, parle de sa taille cette fois. Tu te prétends danois, mais ton sang est faussé. Un nain vil et sournois ta mère a engrossé. Bien envoyé. Avant de faire teinter les épées et couler le sang, nous humilions nos ennemis par des mots bien sentis. Tu as un don pour les rimes, je dois le reconnaître. Mais une langue bien pendue ne peut rien contre une hache. Cela reste à voir, Finn. Je te défie à Holmgang. Tu n'es pas sérieux, Oswald. Un combat qui règle les litiges, non? Un Holmgang. Un combat à mort. Oui. Mieux vaut discuter, alors. Il est trop tard.
Le défi a été lancé. Mais un combat contre Finr ne prouverait rien. C'est moi que tu affronteras. Attends, c'est... Mais maintenant que j'y pense, mieux vaut qu'on ne me voie pas tuer un Saxon dans les rues d'Elmenham. Il y a un joli petit îlot en aval, près de Sienge. L'eau aura vite fait de nettoyer le sang. Prépare le carré. Nous te retrouverons là-bas. J'espère que tu es prêt. Ma foi, je ne sais pas. Laisse-moi le temps de préparer mon esprit. Ne nous fais pas attendre longtemps. Ce serait indigne d'un roi.